Бисмиллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва хӀинца маддараш продолжение ю кхидӀа. Ва хӀинца первое хьалхара урокехь алиф далийнера озош. ХӀинца дукха дерг мад я догӀур ду вайн хӀокху урок тӀехь. ТӀаккха, масалан, дӀадуьйш вай итаи, то есть касрин тӀехьа, даим я догӀур ду аллера вай мад озош. Итаи. БиӀа. Тиджану. То есть я дина касрин тӀехьа. Ти аьлла, озадо вай. ТӀаккха джа, то есть фатхьин тӀехьа алиф мад дина, ши озадо вай. Тиджану. Сирану. Джидиха. Хьина. Хифа. Динаху. ЯзиӀу. ЯзиӀу. Рибата. Зинатаху. Симаху. ШиӀатихи. Сида. Дифа. ТӀибата. Ӏазиму. Ӏиба. ГӀибата. Фиха. Къила. Кила. Ялину. МиӀаду. Нирану. Акъавилу. Рахината. Рахинату. Фи джидиха. МаӀайиру. Ва акиду. КхидӀа продолжение дӀайойту вай гӀона. ХӀокхехь вай дехьа ма далора, дамма тӀехьа мад хьарф вав далор ду гӀо тӀехь, масалан. Узина. Кхо и хьадалийна цо, масалан. Узина. Бурика. Тусуна. Сумиха. Джузия. Хьусиба. ХутӀиба. Дуниха. Язукъу. Рухьина. Язуру. Сукъина. Шухида. Сухьиба. ДуӀифа. ТӀулиба. Хьафизуна. Ӏукъиба. ГӀудира. Фурикъа. Якъулуна. Куни. Лухьиза. МуниӀа. Нудия. Вурия. Худу. Юсуфу. Ямутуна. Сахуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.